السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Abati kufuna kuti tipitilize pamene tinasira dzulo, ndipo Mungu kumbutsana dzulo timafotokoza mawu amene adayankhula Al-Hasan Al-Basri kunena kuti fa inna ahla sunnati kanu aqalla an-nasi fi ma mada, ndithudi anthu amene adali otsatira sunna adali ochepa mugula omwe adapita mbuyomu. Apa kutanthauza masahaba radiyallahu anhum. Wa hum aqallu nnasi fima baqiya, komanso ndi amene alinso ochepa mugula anthu omwe atsala panopa. Awa ndi alladhina lam yadhhabu ma'a ahli al-itrafi fi itrafihim. Awawa ndi anthu amene samatengeka ndi anthu amene ali otsatira zilakolako zawo mu nthawi yomwe akutsatira zilakolakozo. Wala ma'a ahli al-bid'i fi bid'ihim, ndipo samakhala limodzi ndi anthu opeka zinthu muchipembedzomu mu nthawi yomwe akubweretsa zinthu zachilendo muchipembedzo. Wasabaru ala sunnatihim, ndiye iwo adapirira komanso akupirira pa sunna imeneyi hatta laqaw rabbahum, kufikira pamene adzawatenge mbuye wawo. Ndiye fadhalika fakunu, pachifukwa chimenechi inunso khalani chimodzimodzi. Ndi amene adali malangizo amene Hasan Al-Basri adapereka kwa ophunzira ake komanso ndi asilamu amene tili mu nthawi ino tikuyeneka kuti malangizo amenewa tiwagwiritsire ntchito. Naam, so lero tikufuna tionepo zoyankhulanso zabwino kwa basi zimene adayankhula Abu Mudhaffar As-Sam'ani. Abu Mudhaffar As-Sam'ani adali mmodzi mwa anthu amene adali ophunzira skulu ya Imamu Ash-Shafi'i, ndipo adapanga tafsiri yake imene machada kuti tafsiri As-Sam'ani. Ndiye adali ndithu munthu amene ali odziwika bwino pa maphunziro ake kuti ndi wodalirika, si munthu amene ali wachisawawa ngati mmene alili ena. Ndiye Abu Mudhaffar ndi odziwika bwino kwambiri ku gulu la ahli sunna wal jamaa, kapena kuti kugulu la anthu otsatira sunna. Ndiye Abu Mudhaffar akunena kuti wa'lam, pompatsa malangizo munthu kuti iweyo zindikira, wa'lam, ndipo zindikira kuti anna fasla ma bainana, kusiyana kwathu kumene kulipo anthu otsatira sunna, wa baina al-mubtadi'a, komanso ndi awo amene amatsatira zilakolako zawo muchipembedzo, amene amapanga dini mosatsatira zimene Allah subhanahu wa ta'ala adavumbulutsa komanso zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adaphunzitsa. Kusiyana kwathu huwa mas'alatul aql, kwagona pa nkhani yakagwiritsidwe ntchito ka aqil, ka nzeru zathu. Fa innahum assasu dinahum ala al-ma'qul, chifukwa iwo anthu amene ali pa bid'a, anthu amene amapanga zinthu zachilendo muchipembedzomu, assasu dinahum, achigoneka chipembedzo chawo ala al-ma'qul, achigoneka chipembedzo chawo pa maganizo, achigoneka pa maganizo. Waja'alu al-ittiba'a wal ma'thuri tab'a lil ma'qul, ndiye adapanga al-ittiba', adaipanga Qur'ani ndi sunna
wal ma'thuri, komanso ndizofotokoza za masahaba, matabiina wa tabi'u tabi'in, adazipanga zimenezozo tabaa, kutsatira lil maqul, maganizo awo. Zili ngati kuti iwo ali ndi tochi yomwe ntchito yake ndi kuunikira kutsogolo kumene akupita. Ndiye iwo malo moitenga tochi ija nkuyika kutsogolo kwawo kuti adziunika, ayitenga tochi ndi kuyika kumbuyo, ndikumayenda munsewu mundimanso, ndikumanena kuti tikafika kumene tikulowera ndipo tikuona kumene tikupita. Ndiye adayitenga Qur'ani ndi Sunna, komanso adatenga zokamba za masahaba wa at-tabi'una wa tabi'u tabi'un kuti zizitsatira maganizo awo. Qur'ani ndi Sunna azika kumbuyo kwa mutu wawo uli patsogolo, kusonyeza kuti ndi anthu amene mukauza za aya ya Allah iwo amati tiganizire kaye ngati itagwirizane ndi zimene zili mmutu mwathumu aya imene titsatira. Allah subhanahu wa ta'ala wawalamula amuna kuti adzikaswalira ku mzikiti. Mumpeza munthu amene amayika maganizo ake patsogolo akunena kuti ine ndidziswalira ku nyumba, mesa swala ndi swala basi. Simesa hadithi ija imanena kuti swala ya pajamaa ine ndi malipiro 25 basi, ndiye ine malipiro 25 yonse ndikuafuna, bora ine ndaswali swala ya faradhu iyo basi. Amene otu ndi amene tikuanena apa. Kapena awo amene amayankhula kunena kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam pamodzi ndi maswahaba ake mu nthawi yawo ankaswali swalati al-jum'a mammawa. Iwo akuti tiziswali jum'a mammawa, kenako tidzaswali dhuhuri. Ndikumanena kuti zimene zizi ndi zimene zili zokhazikika mu chipembedzo. Ndiye ndizitsanzo zochuluka zimene tingayike, koma mwachidule anthu amene ali ahlul bid'ah, anthu amene ali otsatira zilakolako zawo, obweretsa zinthu mu chipembedzomu zomwe zisali mu chipembedzo, iwo amayitenga Qur'ani ndi Sunna kuti ziziwatsatira iwo, tochi kuyika kumbuyo kwawo ndikumati akuona kumene iwo akutani akulowera. Ndi akupitiliza Abu Mudhaffar kunena kuti wa amma ahlus sunna, koma tsopano ahli sunna amene amawakamba al-Hasan al-Basri komanso ndi ena mugula matabi'un amene wawa qalu amayankhulatu mu chisilamu kunena kuti chani al-aslu al-ittiba', tsinde mudinimu ndiye ndikutani ndikutsatira. Tsinde mu chisilamu ndikutani ndikutsatira, osati kutsatira al-ittiba', yani kutsatira Qur'ani ndi Sunna. Koma phata la chipembedzo silidagone pa maganizo athu, kusonyeza kuti awa ndi anthu amene amavomereza kuti ifeyo Allah subhanahu wa ta'ala tikuyeneka kumutsatira basi, kaya tifune kaya tisafune. Komanso mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam tikuyeneka kuti timutsatire kaya tifune kaya tisafune. Izizi zimagwirizana ndi mawu a Allah subhanahu wa ta'ala amene tikuwapeza mu Qur'an, onena kuti innama kana qawla almu'minin, ndithudi mawu a okhulupirira ake ati amene akunenedwa apa ndi ahli sunna, chifukwa okhulupirira ndi amene agona pa ziphunzitso za Allah ndi mtumiki wake. Ndiye innama kana qawla almu'minin, ndithudi mawu a anthu okhulupirira idha du'u ila Allahi wa rasulihi, akaitanidwa kwa Allah pamodzi ndi mtumiki wake, akauzidwa kunena kuti tiyeni timutsatire Allah komanso tiyeni timutsatire mtumiki wake, iwo akauzidwa zimenezo, chimene chimachitika ni chani? Chimene chimachitika ndichonena kuti anyakulu amayankhula. Koma apapa Allah adayikapo mawu kunena kuti akaitanidwa kwa Allah pamodzi ndi mtumiki wake liyahkumu bainahum, kuti awagamule zimene zili pakati pawo, awauze zochita kuti panganizi mu chisilamu, panganizi izi musapange, izi musapange. Iwo chimene amayankhula ndi chani? Anyakulu amanena kuti sami'na wa ata'na, ife tamva ndipo titsatira.
ndipo iyi ndi mbiri imene Allah subhanahu wa ta'ala adawapatsa amene ali anthu amene ali okhulupirira omwe akutchedwa apapa kuti ndi ahli sunna, chifukwa ambiri mugulu anthu amachipanga chisilamuchi malingana ndi mmene achipezera agogo awo akuchita. Samafunsanso yayi kuti kodi izizi agogo anga ndawapeza akupangazi zili ndi tsinde lanji mu chisilamu. Mwachitsanzo anthu amene lero lino akumadya sadaka, akumaphika sadaka 40 pakutha pa masiku 40, kapena ena amapanga 3 pakutha pa masiku 3, ena amapanga 10 pakutha amati 10 pakutha pa masiku 10, ndikuphika sadaka ndikumanena kuti zimenezo ndi zamuchipembedzo. Ndikumatsindika ndithu kunena kuti izizi ndi zimene makolo athu tawapeza, ndipo adatiuza kuti tisadzasiye zimene zichifukwa ndi gawo lachani la chisilamu. Komanso iwo usakhalanso ndi nthawi yoti afufuze mmene apezera makolo awo akuchita ni momwemo basi. Awa ndi anthu amene tikunena kuti amatsogoza ubongo wawo, amatsogoza maganizo awo kusiya kutsatira Qur'ani komanso as-sunna. Ndiye akupitiriza Abu Mudhaffar kunena kuti chani anthu amene agona pa sunna ndi awo amene amayankhula kunena kuti tsinde la chipembedzo chathu cha chisilamu ndiye ndi alitiba Qur'ani ndi chani ndi sunna, kuzitsatira zimenezozo ngati mmene Allah akutsindikira mu Qur'ani kuti liwu la anthu okhulupirira pamene alamulidwa kuti bwerani kwa Allah pamodzi ndi mtumiki wake kuti akulamuleni zinthu mu chisilamumo, iwo amanena kuti chani sami'na wa ata'na wal uqulu taba'un, ndipo ubongo umagwira ntchito yotani yomvetsetsa zimenezi, yotsatira zimenezi. Modzi wa maulama adafotokoza kunena kuti kodi Allah potipatsa ife ubongo ntchito yake inali yonena kuti ukhale ubongowu pamwamba pa wahayi, kapena wahayi ukhale pamwamba pa ubongo. Ndi maulama wonse akunena kuti ubongowu udaperekedwa kwa ife ndi cholinga chonena kuti tidzilingalira wahayi. Pamene Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti afala ta'qilun, kodi musimungalingalire, simungakhale ndi aqil, akutanthauza kuti pamene Allah ndi mtumiki wake ayankhula, pamene popo inu ende muzitenge zimene muzike patsogolo, mukazika patsogolo ndiye mutenge tsopano ubongo wanu ndi kumalingalira zimenezi kuti kodi Allah apapa mmene wanena kuti tisadye chuma cha masiye. Chifali kwa Asilamu amene lero lino akudya chuma cha masiye, kumapezeka zoti achimwene awo akamwalira kupita kwa mwamuna, kupita kubanja la mwamunayo ndikukalanda katundu yense, mkazi ndi ana osasira china chilichonse, iwo ndikumanena kuti pamene popo tapanga ubwino. Koma Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti tisachiyandikire chuma cha ana amasiye, ngati tingadye pachifukwa chonena kuti kuwasamala ana amasiye tidye mwa bil ma'ruf, mwa ubwino, chifukwa chonena kuti chani ife ni magadiani yawo. Koma sisi kutanthauza kuti tichidye chuma chicha chonse, ana aja akakula apezeke zoti palibe chuma chawo. Zimenezo anthu asilamu akuchita lero lino. Akazi achisilamu akangoyambana ndi mwamuna wawo basi mwaona kuti akumuza mwamuna kuti sindikukufunanso, pamene mu nthawi yomwe mwamuna amakwatira anayendetsa ndondomeko yonse yoyenerera ya sharia. Wali analipo, panali mboni, panachitika khutba ijeni, mahali inaperekedwa, komanso tikabwera kunkhani yokhudza walima inachitidwa, ndondomeko yonse ya sharia inayenda bwino. Koma pamene banja latha ndondomeko ya sharia si kumatsatiridwa, mkazi akumangopezeka zonena kuti watuta katundu yense nyumba nomapita kwako, makolo nkumayang'ana zimenezo osamuuza mwana wamkazi yokuti bwerera kumeneko. Anthu ndikumati ndi zimenezo nzabwino bwino, mwamuna amene uja wanchita bwino. Koma zimenezo ndi zimene Allah adalamula ngati tikutsogoza ifeyo maganizo athu, ndiye tasiya kutsatira zimene Allah subhanahu wa ta'ala adafotokoza. Ndiye akupitiliza Abu Mudhaffar kunena kuti walau kana asasu dini ala al-maquli, chipembedzo cha Allah ichi chikadati chagona pa maganizo, chipembedzo ichi chikanakhala kuti chamangidwa pa maganizo a anthu kuti tidzipanga zinthu malingana ndi mmene zatikomerera, ndiye kuti lastaghna al-khalqu 'anil wahyi, lastaghna al-khalqu lastaghna yolemera, sikadafuna al-khalqu 'anil wahyi,
ijeni chilengedwe cha Allah sichikadakhalanso ndi khumbokhumbo logwiritsira ntchito wahayi akadakhala wopanda pake mwachidule Qur'ani sikadafunika atumiki wa anil anbiya'i salawatullahi alaihim atumikiso sakadafunika. Ndiye kuti Allah sakadatumiza chivumbulutso komanso sakanabweretsa ndani sakanabweretsa aneneri akanakhala opanda ntchito komanso wala batala ma'ana al-amri wan-nahi zikanakhalanso zopanda pake zilamulo ndi ziletso. Chifukwa chani? Aliyense akana wala qala man sha'a ma sha'a, aliyense akanayankhula zimene akufuna mu dinimu. Komanso wala fa'ala man sha'a ma sha'a, aliyense akanachitanso zomwe akufuna mu dini. Chifukwa chani? Zimene ine zimandikomera si zimene Allah walamula, si zimene Allah. Ine ndimafuna kuti mwachitsanzo ndiziyenda maliseche munsewu mbulanda bwinobwino ndithu, chifukwa ndi umoyo umene ine ndikufuna kukhala. Koma kodi zimenezo ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala watilamula ngati la? Ndiye ndi chifukwa chani atsikana ambiri achisilamu, amayi ambiri achisilamu, akazi ambiri achisilamu akuyenda mbulanda? Ndikumanena kuti pamene patavala hijabu. Ma brothers lero lino akumeta mbali al-qaza. Ifeso to al-qaza timaifuna kuti tidzimeta mbali. Mtumikiso wa Allah sallallahu alayhi wasallam al-qaza ankaifuna. Koma muwapeza amuna ambiri akumeta al-qaza. Ndikumanena kuti ifeyo nahnu al-muslimun, ife ndi asilamu ife, ndipo timamutsatira Allah pamodzi ndi mtumiki wake. Akuswali paswalapo mbali mwametameta. Mukumuona bwanji munthu amene akutsatira maganizo ake kapena akutsatira chivumbulutso zachidziwikira akutsatira maganizo ake? Chifukwa zimenezo si zimene Allah subhanahu wa ta'ala adamulamula. Alright, tamuoneni uyo mamuna amene amamwa akumwa mowa ndipo alibe nazonso ntchito zonena kuti mowa ni haramu. Ifeso timowa timaufuna kuti tiumu, koma Allah subhanahu wa ta'ala adauletsa. Ndi chifukwa ife timadzigwira kunena kuti sitingapange pa dunia pano zimene tikufuna. Pa dunia panopa tili pano kupanga zimene Allah subhanahu wa ta'ala watilamula. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala sadalenge mtundu wa majini komanso mtundu wa anthu kupatula kuti mitundu yonseyi idzitani idzimpembedza iyeyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye tikamakamba za ibada ndi ismun, dzina jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Tikamakamba za ibada ndi dzina limene lasonkhanitsa zonse zimene Allah subhanahu wa ta'ala amazikonda komanso amasangalala nazo, minal aqwali wal a'mali, kuchokera muzoyankhula pakamwa komanso zochita ndi ziwalo zonse, adh-dhahira wal batina, zimene zili zoonekera poyera komanso zimene zili za mumtima. Imene ndi chani? Ndi ibada. Ndi Allah watilenga kuti tipange zimenezi. Ndi chifukwa chake ubudiyatul muslimu lillahi azza wa jalla hiya allati amara biha subhanahu wa ta'ala fi kitabihi wa arsala ar-rusulu li ajliha. Ndi mmene Allah subhanahu wa ta'ala kuyankhulira kuti walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Sidatumize ineyo atumiki kupatula kuti akuitanireni inu anthu ku ibada ya Allah komanso ndi kuti musiye at-taghut, maganizo athu, kutsatira maganizo athu. Ndiye kuti pamene popo ifeyo tikupembedza at-taghut, tikupembedza mafano. Chifukwa Allah sadatilenge kuti tidzatsatire maganizo athu. Allah sadatilenge kuti tidzatsatire zimene agogo athu adatisiyira ngati zili zosochera. Allah sadatisiyire zimenezo. Azibale athu amene lero lino akumatikankhira kuti tizipanga zinthu zonyoza Allah, sadatilamule Allah kuti ifeyo tiwatsatire amene. Inu mayi sadakulamuleni kuti mutsatire maganizo anu. Hijabu imene mmavala ija ngati ikusemphana ndi zimene Allah adalamula, inuyo mukupanga shiriki. Chifukwa chani? Mukutsatira maganizo anu, mwasiya kutsatira zimene Allah subhanahu wa ta'ala wakulamulani. Ndiye walubudiyya fil lugha, tikamakamba za ukapolo mu chiyankhulo, ma'khudhatun min at-ta'bid, ndi liwu limene limatengedwa kuchokera kuliula at-ta'bid. Tikamati at-ta'bid ndiye kuti kupangidwa control, kulamulidwa zochita. Ndiye ifeyo tili pano pa dziko lapansi kulamulidwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo kwa tonse amene tili pano komanso ndi ena onse amene adzamverere izizi mtsogolomu, tizindikire kunena kuti ukapolo wal ubudiyyatu lillahi sharafun
wa karama, ukapolo umene munthu amakhala kapolo wa Allah ndi ulemerero komanso ndi chinthu chimene chili cholemekezeka. Walaisat madhalla, si chinthu chimene chili chochititsa manyazi. Ndi aliyense amene ali kapolo wa Allah subhanahu wa ta'ala, amene akuchita zimene Allah adalamula komanso zimene mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam adalamula, munthu amene yoyo ndi munthu olemekezeka pamaso pa Allah komanso ndi munthu amene ali ndi ulemerero wachani waukulu, ngakhale ife tidzimunyoza m'maso mwathu chifukwa chani akuchita zimene Allah adalamula. Ndiye zikanakhala kuti pa dunia panopa tinabwera kuti tidzapange mmene ife tikufunira, ndiye kuti Allah sakadatitumizira wahayi komanso sakadawabweretsa aneneri aja, ndipo sikukanakhala za haramu ndi za halali. Chifukwa ine za halali ndikanakhala nazo zanga, inunso mukanakhala ndi za halali zanu. Chiwerewere mukadachipanga kukhala halali, chiwerewere chikanakhala cha halali, kumamwa kukanakhala ka halali, shiriki kanakhala ya halali, kupha kukanakhala kwa halali. Ndiye halali ndi haramu samayipanga define ndi anthu. Lero lino anthu akukhazikitsa ma morals kunena kuti chinchabwino chinchoyipa, ndikumanena kuti mukuwaphwanyira ufulu anthu kuti akhale magay, mukuwaphwanyira anthu ufulu kuti akhale ma lesbian, ndi ufulu wawo. Wallahi si ufulu wawo, ife tilibe ufulu umene. Ufulu umene Allah adatipangira define. Mukuwaphwanyira anthu ufulu wawo akavalidwe, wallahi palibe ufulu akavalidwe kupatulapo ufulu umene Allah watipatsa. Ufulu wake uti tivale mmene Allah akufunira. Ndiye tikapanga zimene zozo ndiye kuti tikhala anthu aufulu, tikukhala anthu aufulu. Ufulu kwa ndani? Kwa Iblisu. Chifukwa Iblisu akufuna kuti ife timunyoze Allah tabaraka wa taala, pamene Allah akutifunira ifeyo kutifewetsera ndipo sakutifunira ifeyo kutilimbitsira. Ndiye Abu Mudhaffari akufotokoza choncho, ndipo kumapeto kwa kuyankhula kwake akunena kuti walau kana dinu, chikanati chipembedzo ichi chichamangidwa ala al-ma'qul, bana ala al-ma'qul, chamangidwa pa maganizo a anthu, wajaba alla yajuzu lilmu'minina an yaqbalu shay'an hatta yaqilu. Zikanakhala zokakamizidwa kuti zisakhale zololedwa pa okhulupirira kuti asavomereze china chilichonse mpaka anatachilingalira kale kuti kodi chikugwirizana ndi maganizo anga. Ndiye muona kuti kuyankhula kumeneku kumene adayankhula Abu Mudhaffari ndi zinthu zimene ambiri mwa asilamu masiku anakutani akuchita, akumaganizira kaye malamulo a Allah asanawachite, atsogoza maganizo awo ndi kusiya chiphunzitso cha Allah subhanahu wa ta'ala pamodzi ndi mtumiki wake. Choncho chikhulupiriro chawo sichikudziwika ngati dala asilamu. Allah yekha ndi amene akudziwa zomwe zatsala m'mitima mwawo. Allah yekha ndi amene akudziwa zimene zatsala m'mitima mwa anthu amenewa amene lero lina akudzitcha kuti ndi asilamu, koma likabwera lamulo la Allah mwaona kuti wakutani akunyinyirika nalo. Akazi Allah adawalamula kuti waqarna fi buyutikunna, ino akazi khazikikani nyumba zanu. Koma ndi akazi angati amene amavomereza zimenezo kukhazikika nyumba, kupatula kuti ambiri mwa iwo amava kuyabwa, kukhala nyumba amava kuyabwa, akuti nkumayankhula kuti mukundikhomerera, mukundika ineyo pa ukapolo, iyi amuna achisilamu ndopondereza. Kodi akupondereza ndani pamene mukupeza lamulo ndilochokera kwa Allah tabaraka wa taala? Akungokuthandizani inu mayi kuti mukwaniritse lamulolo. Ndiye akazi ambiri muona kuti kukhala pa nyumba ndi chibalo kwa iwo. Komatu ngati mkazi ukufuna ukhale kapolo wa Allah, mvera aya imeneyi, iwe khala pa nyumba apo ndipo udzaona ubwino waukulu kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akazi amene akumatuluka nyumba zawo ndikumakasakanikirana ndi amuna, muona kuti ambiri mwa iwo 99% akumapanga zibwenzi ndi amuna amenewo. Ena mwa iwo akugonana ndi amuna amenewo, kenaka akagonana ndi amuna amenewo pambuyo pake ndikumapanga regret. Napangiranji zimenezo? Chifukwa chani? Sadamvere Allah subhanahu wa ta'ala. Ndi Allah akalamula chinthu chimene Allah wachilamula, iwe nkuchinyoza, gwero lake limakhala iweyo kugwera mu uchimo basi. Akazi achisilamu akumapita ku ntchito, akumapita ku business, kumene kuti kumakagwirana chanza ndi amuna oti ndi sima maharamu awo, kugwirana nawo chanza, kumahagana nawo, kumaonetsa thupi lawo malo amene ali osayidira, kwaonetsa makosi, kwaonetsa makutu, kwaonetsa mikono. Zonsezo ni haramu. Ndiye mkazi amene every time akupezeka zoti akungopeza nsambi, kumangodzikundikira nsambi, ndipo sangalape chifukwa amaona ngati akuchita zolondola. Alapa bwanji pamene munthu akuona ngati akuchita zolondola? Chifukwa Allah amamkhululukira amene walapa. Ndiye kusavala hijabu yokwanira, mkazi kumapezeka zoti akucheza ndi mwamuna wachilendo popanda maharamu, ali awiriwiri chonchi.
mkazi amene amapeza nsambi nthawi ina iliyonse, mkazi kuyenda mtunda wautali popanda mahram, mtunda wodutsa tsiku limodzi popanda mahram, mkazi amene amakhala kupeza nsambi nthawi ina iliyonse imene ali pa ulendo. Ndiye achitukirenji akazi amene lero lina akupeza nsambi zimenezi. Koma tikati tiyeni tiphunzire za dini ndikumathawazo. Shehe amene acha ndokakamula kwambiri, shehe amene acha amazitenga ngati ngelo, iyayi inenso nane ndini mavuto anga, koma siningakhale ni mavuto akulu ngati mmene alili anthu ena, chifukwa ine kuchita chiwerewere, ine kumapezeka zoti ndikuyenda kunsewu kumimba ili pamtunda, ndikhala munthu otani, ndifaka Allah kunena kuti alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa lamam, anthu amene amapewa machimo akuluakulu komanso ni nyasi kupatulako ma 40 ang'onoang'ono. Ndiye inu ndine sitikakhale 100%, maswahaba sadali 100%, amachita tima 40 tati ting'ono, koma panalibe mwayo amene amachita ma 40 akuluakulu amene asilamu mu nthawi ino tikutani tikupanga. Limadha sitidaphunzire maphunziro a imani kumayambiriro kwathu, sitidaphunzire maphunziro a imani kumayambiriro kwathu. Ndiye apanso pali mawu amphamvu amene adayankhula Abdullah ibn Mas'ud kwa ophunzira ake kunena kuti kaifa antum idha labisatkum fitna, mudzakhala mukutani inuyo kapena mudzakhala muli munyengo yotani ikadzakupezani inuyo nthawi ya fitna. Ndipo fitna apa akuyimira bid'a. Ahlul ilm akunena kuti wal fitnatu huna bid'a, ndipo fitna apa ikutanthauza bid'a. Ndiye mudzakhala bwanji munthawi imeneyi, munthawi imene anthu adzakhala ali mu bid'a, yahramu fiha al-kabir, adzapezeka zoti akukalambira mmene mu anthu akuluakulu kumamera imvi ali mu bid'a, wayarbu fiha as-saghir, achichepere ndikumakulira mmene, wayattakhidhuha an-nasu sunnatan, ndiye anthu adzakhala kuitenga imene kuti ndi sunna. Ndiye tikumbukire sunna amene adafotokozera Hasan al-Basri kunena kuti anthu asunna samakhala limodzi ndi anthu opanga zilakolako zawo, komanso samakhala limodzi ndi anthu otsatira chani, otsatira maganizo awo, obweretsa zinthu mu dini zimene zisali mu dini, anthu abida. Zizindikiro za anthu asunna ndi zimenezo. Ndiye muona kuti apapa akufotokoza kuti anthu abida azakhala akukulira mu bida imeneyi mpaka na kumamera imvi achinyamata ndikumatani ndikumapezeka zoti akukula mmene, ndipo adzaitenga imene sunna. Ndiye fa idha ghuyirat, akadzayamba kuletsedwa kuti akuluakulu 40 kuchisilamu kulibe, kuchisilamu kulibe kuphatikiza dhuhuri ndi juma kulibe, kuchisilamu kulibe kuponda zikiri, kuchisilamu kulibe maulidi iliyonse, kaya maulidi an-nabawi, kaya maulidi linafsi. Maulidi an-nabawi ndi maulidi imene anthu amati tikusangalala kubadwa kwa mtumiki, kapena maulidi imene munthu manena kuti kusangalala kubadwa kwako, birthday party. Kuchisilamu zimenezo kulibe. Kuchisilamu kulibe kuimba, kulibe manashidi kuchisilamu. Kuchisilamu kulibe kunena kuti azikaza azivina pagulu la amuna nkumaicha imene kuti nikah. Kuchisilamu kulibe kuti mkazi azituluka nyumba atazithira perfume ndi kudzipoda. Zimenezo kuchisilamu kulibe. Kuchisilamu kulibe kuimbira popita kumanda, kulibe kuwerenga zitabu kumanda, kulibe kuwerengaso zitabu kumaliro. Zimenezo kulibe kuchisilamu. Kuchisilamu kulibe kupanga dua pa kutapa swala pagulu, kapena paweka kukweza manja chonchi ndikumapempha Allah akunena kuti fa idha qadaytumus salata aw idha qadaytumus salata fadhkurullaha, ndipo mukamaliza swala mkumbukireni Allah, qiyaman choima wa qu'udan kandi chokhala kapena chogona mbali. Zimenezo Allah akulangiza. Ndiye lero lino munthu akabwera ndikumanena kuti chani, ndikumanena kuti dua rabbakumullah Allahumma anta sa'adu, amin kumati zimenezo ndi dini. Zimenezo kuchisilamu kulibe. Olo zimenezozo azipanga anthu andevu zambiri, anthu amene akununkhira perfume, anthu amene adaloweza Qur'ani, koma zimenezo nzoti kuchisilamu kulibe. Ndiye wina akayima pa mimbari ndikumawaletsa anthu, qalu, anthu azayankhula kuti chani, ghuyirati sunna, akutiletsa ife sunna. Taonana achitika bwanja kutiletsa ife kuti tisamatere. Kodi chisilamu chimenechi ndi nchiti? Naam, chisilamu chinabwera mwachilendo ndipo chidzapitanso mwachilendo. Chifukwa chani? Munthawi inoyi anthu zimene akupanga zeni za chisilamu zikumaoneka ngati ndi za chilendo. Akazi mpaka amachallenge kumamuza mwamuna wawo kuti ineyo mitala ndio sayerekeze, kuli bwino zikapanga chiwerewerecho.
koma ine mitala usatani usairekeze. Kodi amene anamuloleza mitala ndi nani? Ni mkazi kapena mamuna? Allah adaloleza mitala kwa amuna osati akazi. Akazi ndi okwatiwa, iwo akakwatiwa azikhala pa nyumba, pamuna wanga takakwatira mkazi wina iwo akhale chete. Zizingowawa mu mtima koma asayankhule mawu anyasi omwe akazi ambiri lero lino akumayankhula. Ndiye panopa tiyankhula gawo lililonse, tigunda gawo lililonse. Walau kariha almubtadi'un, walau kariha almushrikun, walau kariha alkafirun, walau kariha adh-dhalimun. Koma ife titani tiyankhula basi, ndiye tizigunda mbali na iliyonse. Akazi achisilamu akumavala niqabu bwinobwino, koma ikakhala nkhani ya mitala amanyasidwa naye. Nkhulupiraso ena amene amba kuva choncha ambaso kuchokapo apa ali taona ni sheha cha kumene amba kupita. Iya ayi tikukamba za chisilamu, chisilamu timagunda mbali na iliyonse. Nkhani ya akida imagunda gawo lililonse. Fanyani tikufuna kutsuka mitima yathuyo tigonjere ku malamulo a Allah tabaraka wa taala. Ndiye qalu ophunzira Abdullah ibn Mas'ud adati wa mata dhalika ya aba Abdurrahman, lidzakhala liti limenelo inu bambo wake a Abdurrahman. Ndiye qala adayankhula ibn Mas'ud kunena kuti idha kathurat qurra'ukum, akadzachuruka mahafizi, akadzachuruka anthu owerenga Qur'ani. Lero lino mupite ma social media mumpeza aliyense ali patsogolo kufuna kutumizapo zimene akuwerenga za Qur'ani. Akazi akuzipanga rekodi akuti akuwerenga Qur'ani, ena akuzipanga rekodi pasipa pakuveka background yawo werenga Qur'ani wina wake ndikumatulutsa misozi. Akachoka mmenepo adzikapanga chiwerewere, akachoka mmenepo akamunyozera Allah subhanahu wa ta'ala, akachoka mmenepo adzikapanga zinthu zimene zili zosemphana ndi Chisilamu. Ndiye akadzachuluka qurra'ukum, anthu oloweza Qur'ani akadzachuluka nthawi imeneyo. Izo zili choncho bwanji? Chifukwa chonena kuti lero lino anthu alibe nthawi yoti aphunzire zimene aloweza zija. Suratul Fatiha asilamu ambiri samaidziwa, adangoyiloweza basi, koma samaidziwa. Faka nakhala kuti akuidziwa akanasiya nyasi zimene amachita zija, akanasiya. Koma ambiri timangowerenga suratul Fatiha chifukwa choti tidayiloweza basi. Ndiye achulukirenja anthu owerenga Qur'ani koma osadziwa zimene Qur'ani ikunena. Faraaina zaman, tayiona nthawiyo ndi ino imene Abdullah ibn Mas'ud akuinena. Wa qallat fuqahaukum, ndiye adzachepa omvetsetsa dini mwa iwo, adzachepa. Mafuqaha ndi anthu amene amamvetsetsa bwino dini, ndi anthu amene amadziwa aya imodzi chakuidziwa mkati ndi kunja komwe, ndikudziwa kuti aya imene inabwera chifukwa chani, ndikudziwa zimene zidayankhulira pene kuchokera kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama ndi manga za maswahaba radiyallahu anhum, ndikudziwa so mawu mene mu fil lugha, komanso ndi zimene adayankhula ma salafi as-salih ndi zina zimene zazungulira aya. Koma mumpeza mubtadia akamayankhula aya amangoyankhula za mmutu mwake basi. Akuti tanazzalu almalaikati waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri, amatsika angelo pamodzi ndi mzimu, pamodzi ndi mizimu. Ndiye tsiku limene lili, akuti tsiku limene lili ndikumayitana anthu kuti azirehema, ndikumauza anthu kuti azipereka ndalama. Dzina lililonse limene angalipemphere chikhululuko 200 kwacha. Mashehe ndikumayicheni osatiso mashehe, anthu abida amenewa ndikumadera anthu ndalama bil batil, mopanda chilungamo choncho. Ananena ndani kuti liwu limene limatanthauza kuti mutsiku, kapena kuti aya imene imatanthauza kuti mutsiku la al-qadri amatsika angelo pamodzi ndi mizimu. Ananena ndani zimenezo? Mtumiki wa Allah sadanene zimenezo. Mtumiki wa Allah adanena kuti tanazzalu almalaikati wa jibrilu ma'ahu, amatsika angelo pamodzi ndi Jibrilu. Jibrilu amene ali ar-ruhul al-amin, ar-ruhul qudusi awi ar-ruh. Jibril ani maina amene ar-ruhu nzimu, ar-ruhul qudus nzimu era, ar-ruhul amin nzimu odalirika, ni maina Jibril. Ndiye Allah pamene akunena kuti tanazzalu almalaikati war-ruhu, akunena tu Jibril, sakunena mizimu ya agogo athu. Ndiye mwapeza asilamu ena akunena kuti imene ni mizimu ya agogo athu, mizimu ya anthu amene adamwalira. Tatiyeni tizawapemphera, tiapangire jeni, tiapemphere chikhululuko. Ndiye dzina lililonse limene tizipemphere chikhululuko muzindipasa 100 kwacha. Imagine mtumiki wa Allah azipanga zimenezo kwa maswahaba, zikanakhala bwa dini yake kanakhala yotani. Ndiye anthu lero lino tikutenga zimene zizi ndikumati ndi chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fajani chifukwa sitikudziwa, mulibe kumvetsetsa mwa ife dini, tikungoloweza zinthu malo moti tikhale pansi tiphunzire. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yagona pa kuphunzira. Nchifukwa mtumiki akunena ati
muhadithi ya Uthman ibn Affan, man mata wa huwa ya'lam, aliyense amene wamwalira akudziwa waphunzira mokwanira kuti annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, kuti palibe wina opembedzedwa koma Allah yekha amene akalowa kujanna. Kusenza kuti nkhani ndikudziwa osati kuloweza. Allah subhanahu wa ta'ala ni maina 99, man ahsaha, amene wawadziwa maina amenewo dakhala aljanna, akalowa kujanna. Osati anthu mmene akungogwirisira ntchito gawo limodzi la hadithi limene lina kuti man hafidhaha, yemwe wawaloweza. Koma maijeni muhadithina kunena kuti hifdhu apa sakutanthauza kuloweza koma kusunga chifukwa chonali chinthu chowachidziwa. So sizingatheke munthu kuchisunga chinthu chokupatula kuti kuchidziwanso mmene chilili. Ndiye aliyense amene wawadziwa maina Allah akalowa kuti kujanna, koma osati amene wawaloweza. Ndiye mwapeza asilamu ena basa akuloweza maina onse 99 acha, koma kuwafunsa kuti pa maina 99 ipo tatifotokozereni kuti tikamati Ar-Rahmani ndi chani? Ar-Rahmani ni mwini chisoni. Iyayi, Ar-Rahmani si mwini chisoni. Ar-Rahmani ndi mkati mweni kulowa mkati mweni mwa dzina limene mupeza muli zambiri. Ndiye munthu akuyeneka kuphunzira zimenezo kuti azidziwe bwinobwino, osati angodziwa zapamwamba. Ngati mene ambiri tikungodziwa Chichewa ndi Chiarabu. Tikati Chichewa ndi Chiarabu ndiye kuti mawu a Chiarabu aja kungowasintha kukhala mu Chichewa basi, koma usadziwa maanahu, matanthauzo ake. Ndiye achulukirenji asilamu mu nthawi ino amene ali otani ongoloweza zinthu koma osamvetsetsa. Ndiye idha kathurat qurra'ukum, akadzachuluka owerenga oloweza omangowerenga kungolalata mangopanga qara mangowerenga ndikuloweza ndikuzitani ndikuzimaziyankhula, wa qallat fuqaha'ukum, ndikukhala ochepa mwayo omvetsetsa dini, wa kathurat umara'ukum, ndipo akadzachuluka anthu ofuna kukhala patsogolo. Lero lino munthu kungovala chikofia chonchi akufuna ushehe. Lero munthu wangoloweza juzama akufuna ushehe, afuna kuti akhale patsogolo azipanga mahutuba pa mimbara. Anthu lero lino akangodziwa kaifa haluka basi asanduka sheikh, kungodziwa kuzinga nkhuku basi sheikh. Akuti mpaka na lero lino sheikhat omadana ni mitala, sheikhat akuti shehe wankazi omadana ni mitala, sheikhati yenda mapazi akumaonekera kumatuluka nyumba mapazi ali kunja, sheikhati wantundu wanje amene. So zimene zikuchitika ifa chana anthu tangothamangira kufuna kukhala patsogolo. Maudindo lero lino anthu akulimbirana si china yeyani, chimene akufuna ndi chani? Akufuna kuti iwo adzikhala patsogolo pamene ali osayenera kukhala patsogolo. Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu rahmatan wasi'a ananena kuti munthu ayambe kaye kuphunzira. Pamene munthu wayamba kuphunzira kenako ndikusinkha ije. Pamene munthu wayamba kuphunzira mudzampeza kuti sakusinkha kukhala patsogolo. Koma munthu akasinkha kukhala patsogolo asanaphunzire samakhalanso ndi nthawi yophunzira. Ndiye mwaona kuti anthu amene lero lino akuthamangira kukhala m'maudindo ndi anthu amene alibenso uzindikiro wokwanira. Ndi zimene zikuchitika kuti wa kathurat umara'ukum, akadzachuluka amene ali ofuna kutsogolera. Anthu akumenyana chifukwa chofuna kukhala chani? Makomiti member afuna kukhala chairman wa komiti. Anthu kumathirana ndi tumawu kutukwanana chifukwa chofuna uchairman mizikiti. Ena kupanga matalasimu akuti kufuna kukhala shehe patsogolo basi. So muona kuti zonse zikuchitika chifukwa cha kusazindikira. Udindo wallahi anthu samauthamangire. Udindo ni chinthu chachikulu kwambiri chimene inu ndine tikuyeneka tizichiopa. Chifukwa chani aliyense amene angakhale olamulira anthu 10 kuwalamulira anthu 10, munthu amene adzafunsidwa za anthu 10 amene ndiye munthu ukuthamangira kuti utsogolere anthu mamiliyoni, ukuthamangira kuti utsogolere anthu 100, uli ndi udindo wakulu chotani. So anthu zimenezo sakuona chifukwa chani? Kupotoka kwa akida yawo. Muona anthu akoloweza kulani kuthamangira kutsogolo kuti azikaswalitsa sunna, sakuidziwa chitrauza chawo chikudutsa chani? Chikudutsa misomali ya mapazi. Akuswali osati mmene mtumiki adaphunzitsira, koma akufuna kutsogolera anthu. Pamene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam pambuyo konena kuti ayime munthu odziwa Qur'ani, ananena kuti ngati afanana pakati pawo anthu awiri, kuti wina ndi odziwa bwino Qur'ani, wina yenso ndi odziwa bwino Qur'ani, atsogolere yemwe ali odziwa bwino sunna mwa iwo. Chifukwa chani akukamba za sunna? Chifukwa anthu ambiri timaona akulakwitsa paswala paja, akulakwitsa zambiri. Kuli anthu okalamba koma muona swala akuitalikitsa, koma mtumiki ananena kuti ngati mbuyo muli anthu okalamba ndodwala munthu musatalikitse swala, koma ifoti aloweza Qur'ani akutalikitsa swala.
mayi kumbuyo kumwana wawo akulira molomoti munthu afupikitse swala akuyitalikitsabe swala akuti ifenera kuti yende hafiza ali ndi mawu abwino kwa basi zonsezo zikuchitika facha umbuli akungothamangira kutsogolera koma alibe chani alibe ilmu komanso waqallat umanaukum akadzachepa anthu amene ali odalirika mwa inu zikumayambira nyumba momwe mkazi wako kapena mwamuna wako kumuuza nkhani ukayipeza kunja anako nkhani kungoyidziwa ya nyumba akayifotokoza kunja nzako amene umamudalira kungomuuza china chake icho wachipeza chikutani chikukambidwa ndi anthu ena odalirika adzachepa okhulupirika lero lino asilamu tikumakhulupirira wallahi pali brother ena basi Allah adziwakhululukira kuwakhulupirira ndi kuwapatsa ndalama yochuluka brother ndalama ndi ino titakugulanipo ni katundu wina ndiye paliso ndalama itufuna tikuguleni katundu wina wallahi brother amenewo osakhala ni mantha ndi ndalama ya munthu nkudya ndithu ndalama yochuluka kwa basi kudya kupanda kukhulupirika kumene koko kuchitika pakati pa ife ngati asilamu pamene maswahaba radhiyallahu anhu adali anthu okhulupirika mpaka ana amapezeka zonena kuti munthu kuwakhulupirira ni mkazi wawo kuwauza zoti mukupita ku haji na muyendeko ndi akazi anga apa muchani mu ulendo wanu maswahaba radhiyallahu anhum zimezo ndikuchita chifukwa adali anthu odalirika koma lero lino wina umuuze zonena kuti amwene akazi anga ndi amuyende nawo mupite nawo ku South Africa zimenezo mesaka makapita kumeneko ndi banja chifukwa chakusakhulupirika anthu lero lino tikupanga zinthu zonyasa kwa basi zinthu zonyasa kwambiri ndipo hivi ni ku South Africa konko anthu amapezeka zoti akulandana akazi maiko akunja anthu akukumana mkazi ndi okwatiwa mwamuna ali pabanja akulanda mkazi wa mwini wake wa pabanja asilamu kumalawi kunonso zikuchitika zimenezo mkazi wokwatiwa wapanga lonjezo ndi Allah subhanahu wa ta'ala kuti yeye sadzapanga zina mwamuna wokwatira wapanga lonjezo ndi Allah subhanahu wa ta'ala kuti akukwatira ncholinga choti ayitalikire zina koma ndipo akapezeka zoti akutuluka nyumbamo ndikumagonana ndi munthu wina mwamuna akuchoka kupita kwina mkazi akuita na mwamuna wina akubwera nyumba kapena mkazi mwakakumana ndi mwamuna wina kunja mwamuna mwakakumana ndi mkazi wina asilamu ndithu mmene ndikuyankhula pano paso ena akupanga zimenezo kusakhulupirika ndiye adzakhala ochulukira amenewo faraaina zamani nthawi ija nditi ndinoita iwona asilamu kukhulupirika kuja kunatani kunatha amene alipo ndi ochepetsetsa kwambiri ochepetsetsa kwa basi ndiye point yomaliza ananena kuti chani walitumisati dunya bi'amali al-akhirah mukadzaonanso dunia ikwatangwanitsa asilamu kuiwala za ku akhirah basi asilamu adzatangwanika ndi dunia ndikumayiwala za ku akhirah ndithu munomu nthawi inoyi asilamu tayiwala za akhirah ndipo tatangwanika za dunia silamu chimene akuganiza ni makobiri basi kudzuka kulephera kumupembedza Allah tabaraka wa taala kulephera munthu kuti adzuke ampembedze Allah tabaraka wa taala akuthamangira kuti akuthamangira kuntchito panopa pano ndikunena pano ena fajiri sana swali akuthamangira kuntchito akuti afuna ukafika nthawi yabwino awerukanso mochedwa madzulo ndikumanena ndibwenze swala ndi amabwenza swala zimene akuona kuti abwenzazo basi umoyo wangu khalira makadwa kumangobwenza swala ino chisilamu cha mtundu wanji chimenecho ananena ndani kuti msilamu aziswali madzulo okhaokha kumabwenza swala zonse asilamu akupanga zimene chifanyani ayiwala za ku akhira kungopanga za pa dunia pa ndiye tikala tikupitiriza insha Allah wiki yamawa ino koma lero lino tayankhulapo zokamba za anthu awiri Abu Mudhaffar as-Sam'ani komanso Abdullah ibn Mas'udi ndiye tidzabweranso insha Allah kupitiriza pamenepo muzokamba za ena kuchokera mu gulu la masalafi ngati pali mafunso tiyeni tifunse koma ndizibwerenza kunena kuti mafunso athu asamakhale okhudza tahara asamakhale okhudza udhu asamakhale okhudza as-sala saumu ndi zina zotero zimenezo ndizofunikira koma sizingapose kufunikira kwa al-aqida ndiye tikuyamba kaichofunikira kwambiri chifukwa kulondola kwa aqida ndikuti zina zonse pamwamba zimene zimabwera zimakhalanso zotani zolondola ndi akida tiwatenge kuti ni mafuwa athu amene tikufuna kukhazikapo mpoto kati tufuna kukhazikapo mgolo ndiye ngati tikukhazika pa zigulumwa zachidziwikire kuti mgolo umene uphwanya zigulumwa zimenezo moto uthimapo ndiye akida ndiye ni mafuwa athu tikuyeneka kuti amenewo akhale concrete akhale olimba ngati mene munthu samamangira foundation ya nyumba yake samamanga foundation ya doti munthu akamanga foundation ya nyumba
amamanga foundation yolimba kwa basi. Chifukwa chani? Kung'aluka ming'alu imene imaonekera kumtunda kwa nyumba sikuti ndi chifukwa choti kumwambako ndi nkhani ya foundation. Ndiye kupotoka kwa ntchito zathu zimene ife timagwira ndi chifukwa cha akida. Ndiye mmodzi wa anthu amene ali olakatula mchiyankhulo cha Chiarabu adayankhulapo ndakatula kunena kuti chani? Kunena kuti alqalbu uli ngati mtengo, ndipo alamalu ntchito zili ngati chithunzithunzi cha mtengo. Ndiye pamene dzuwa lawomba kuwomba mtengo, chithunzithunzi chimaonekera uko. Ndiye chithunzithunzi chimatengera mmene mtengo ulili. Ngati chithunzithunzi chikuoneka pansipo nchopindika, zikusonyeza kuti mtengo wopena pake udapindika. Komanso ngati mtengo chithunzithunzi chake chaoneka cha straight, ndiye kuti mtengo undwa straight. Chimodzimodzi mtima, ngati mtima mkatimo uli woola, ngati uli woonongeka, ntchito zako zimakhalanso zoonongeka. Ngati ntchito zako zili zolondola, nzachidziwikirenso kuti mtima wako mkatimo ndi wolondola. It means ndiye kuti akida zimene mtima wamanga ndi zinthu zomwe zili zabwino, zimene zikugwirizana ndi chikhulupiriro cha Chisilamu. Ndiye kwa lero tilekezere pamene pangati pali mafunso ena aliwonse tatiyeni tifunse. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ngati pali funso tiyeni ndithu tifunse. Tatsala ndi 10 minutes yoti tifunse kwa mafunso inshallah. Koza kutayipa apopo ndipo ndiwerenga ndikuyankha funso limenelo ngati ndingalikwanitse. Ngati sindingalikwanitse basi ndinena kuti sindikudziwa. Tiyeni tifunse ndithu, nthawi inoyi ndiyoti tifunse pa zimene taphunzitsana leroli. Mwina ndingopanga scroll ma message wankutheka kuti wina wake watumizapo funso. Zikuonetsa kuti funso silinafunsidwe. Ndiye ngati mwina tikuona kuti funso palibe, ngati zamveka ndiloleni kuti lesson imene itere pompa. Mangati tikuona kuti funso lilipo tiyeni tisazengereze tifunse ndithu. Naam, so pabwera funso apa kuchokera kwa brother Uthman akunena kuti mkazi anathetsa banja pogwirizana ndi azibale mpakana kukaniza mamuna ana ake. Alright, so ndikukhulupirira kuti mwina imene ndi ndemanga, koma izizi ndizoona kuti anthu ambiri akuchita makamaka akazi chifukwa cha umbuli wawo pa dini, komanso makamaka secularism. Muona kuti akazi amene akupanga zimene zambiri mwa iwo ndi amene adutsapo pa college, ali ndi ka diploma, ali ndi ka degree, ali ndi ka masters, kandi ka PhD. Ndiye mwa iwo mulibe mudini ina iliyonse, akumatenga ma ideologies achizungu. So akazi amenewa chimene atazindikire ndi chonena kuti Allah subhanahu wa ta'ala adawayika malamulo a sharia kukala tahqiqu masalihul ibadi fil maashi wal maadi, kukala okonza zochita zathu ife akapolo pano pa dziko lapansi komanso ku akhira. Ndiye ngati pa dziko lapansi panopa taponderezana, tapezeka zonena kuti taponderezana, ndipo mulanduwo sunagamulidwe potengera malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala, chimene chidzachitike ni chani? Mulanduwo udzakhala wapangidwa postpone, Allah wausunga kuti udzasolvedi pa tsiku la chiweruzo. Ndiye pa tsiku la chiweruzo munthu sakachoka pamene adzayimepo mpakana milandu yonse imene anali nayo ndi anthu ena idzapangidwe sort out. Chifukwa chake tikuchedwa kuti tsiku limene lili tsiku loweruza, tsiku la chiweruzo. Ndiye pali hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu yomwe mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adawafunsa maswahaba kuti atadiruna mal muflis, kodi inu mukumudziwa yemwe ali woluza? Ndiye qalu maswahaba adati al muflisu fina man la dirham lahu wala mataa, woluza mwa ife ndiye yemwe alibe dirham, alibe ndalama, komanso alibe mataa, katundu. Ndiye qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtumiki adayankhula kuti al muflisu min ummati, woluza mu umma wanga amene ali bankrupt, munthu amene ali bankrupt wosapambana, yemwe waduka mpamba,
tikamati amene ali bankrupt ndiye kuti anali ndi mpamba koma mpamba wonse watani watha waduka alibenso ndalama ino yote ambire business. Ndiye munthu ameneyu min ummati ochokera mu umma uno yaati yauma alqiyama adzabwera pa tsiku la chiweruzo biswalatin ndi swala yake wa zakatin ndi saumu yake amini ndi zaka yake wa siyamin komanso ndi saumu yake. Izi mtumiki akuzitchulazi ndi nsichi za Chisilamu zitatu pambuyo pachani pambuyo pa al-iman ndiye pali as-sala az-zaka was-sawm ndiye kuli haji imene iliyomalizira. Ndiye mtumiki anachula nsichi zitatu za Chisilamu zomwe ziliso zonena ta asilamu ambiri amazichita ifa haji si ambiri amene amakwanitsa fa mtumiki anati man istata'a ilayhi sabila. Koma muona kuti zaka anthu ambiri amakwanitsa chifukwa cha business komanso chifukwa cha ntchito. Swala ambiri timaswali kusala ambiri so timaswali. Ndiye mtumiki anachula izi zimene asilamu 99% amatani amazipanga. Ndiye adzabwera pa tsiku la chiweruzo ndi zimenezi. Koma wayaati qad shatama hadha adzabweratu atamusemera chinyawu wina atamulakwira wina komanso wa akala mala hadha atadya chuma cha munthu wina mopanda chilungamo komanso wa daraba hadha wa safaqa dama hadha ila akhiri alhadith. Mene Musa akufotokoza kuti adzakhala munthuyu wammenya wina mopanda chani mopanda chilamulo chimene Allah wapereka kuti mmenyeni ngati mene amamenyeredwera munthu okumwamowa. Munthu oledzera amamenyedwa zikoti zokwana zingati 80 malingana ndi mmene Umar ibn al-Khattab adakhazikitsira mu nthawi ya mtumiki ndi Abubakari amakwapulidwa zikoti zokwana zingati 40. So mukammenya munthu kapena mmene angamenyere kholo kummenya mwana chifukwa choti sakuswali mwana amene wakwana zaka 10 kumenya kumene kondikololedwa kapena kumenya kumene mwamuna angamenye mkazi wake kumenya kumene kuli kopanda chani kopanda kuvulaza. Darbun ghaira mubarrih kumenya kumene kusukungambweretse vuto mkaziyo. Ndiye kupanda pamene popo msilamu kungommenya msilamu nzake kapena kumenya munthu wina popanda vuto popanda chifukwa chimene sharia yavomereza munthu amene kumenya kumene koko ngati sikunapangidwe sort out pa dziko lapansi pano pa tsiku la chiweruzo kuzatani kudzapangidwa sort out. Chipongwe chimene wina wampangira wina kumunamizira zimene sadachite kumpekera bodza wina kumpondereza wina ndi zili zonsezo zimene zili zokhudza chipongwe zimenezo ngati sizinapangire sort out pa dunia pano pa tsiku la chiweruzo Allah adzazipanga sort out. Ndi Allah akunena kuti chani mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam akunena kuti chani akunena kuti tsopano munthu ameneyo adzayima pamaso pa Allah ndi milandu imeneyi. Ndiye kumbuyoku kudzakhala laini ya anthu amene adzakhale akudikirira kuti alipiridwe chifukwa yosana mbwezere munthu ameneyo. Ndiye fayu'ta min hasanatihi mudzakhala fayu'khadhu min hasanatihi zidzakhala zikuchotsedwa zabwino zake mu akaunti yake ndipo zidzaperekedwa mu akaunti ya anthu amene adawachitira chipongwe acha. So zabwino zake zimene adachita swala yake ija zaka yake ija saumu yake ija imene ijayo idzapezeka zonena kuti kuchotsedwa mmene mujamu ndikumaperekedwa kwa ndani kwa anthu amene adawachitira chipongwe acha. Ndiye zikadzakhala kunena kuti zatha zabwino zake pamene Allah subhanahu wa ta'ala sadamalize kugamula milandu imene ija chifukwa choti anthu achuluka. Ndiye Allah adzayamba kutenga zoyipa za anthu aja ndikumampatsa munthuyu malingana ndi mmene adawachitira. Thumma turiha finnar pamapeto pake munthu uja adzakalowetsedwa ku moto. Munthu oti akuona ntchito zake akuziona ntchito zake zili mapiri koma ntchito zimene zapezeka zoti zapungulidwa chifukwa cha khalidwe lake. Pa chifukwa chimenecho mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam adatsindika kuti afdalul mu'minun ahsanuhum khuluqa abwino mwa okhulupirira ndi amene ali ndi khalidwe labwino. Chifukwa chani kukwanira kwa imani ndiye ndi husnul khuluq. Imani tikati yakwanira ya munthu ndiye ndi khalidwe labwino. So mkazi amene wapezeka zonena kuti wamusemera chinyawo mwamuna wake mpaka anakufikira poti watetsa banja mkaziyo akuti yeye ali ndi mphamvu yotetsa banja pamene ku Chisilamu Allah sadapereke kutetsa kwa banja m'manja mwa mkazi. Ndiye mkazi uja wapanga chipongwe chimenechi mpaka anakumuuza mwamuna kuti anawa sosi yako ya anawa ndi yanga kwasintha somaina. Mkazi ameneyo wallahi ngati salapa mkazi amene ali ndi milandu pamaso pa Allah. Ndipo mwamuna ameneyo chimene angachita sambwezere mkaziyo yeye angoika zimene zozo m'manja mwa Allah basi. Akwatire mkazi wina okhulupirira ndi kumakhala koma uyuyu
asayembekezere zabwino pa tsiku la Allah, pokapoka alape, ndipo akalapa abwere kwa mwamunayo ndi kumuwuza kunena kuti amukhululukirenso. Chifukwa pambuyo ponena kuti wamuchitira munthu nzako chipongwe, umenekanso kubwera kwa munthuyo ndi kukamupepesa. Ndiye posafuna kuchulukitsa zokamba, akazi ambiri achisilamu akupanga zimenezizi, ndipo akumadzitenga kuti iwowo achita ubwino, ndipo ena mugula abale amkazi akumayikiranso kumbuyo zimenezi, mwampanga support mkazi kuti apange chipongwe chimenecho kwa mwamuna wake. Koma mkazi azindikire kunena kuti nkhani imeneyo sinathe, kaya mukapita pa khoti mayi akhoti ndi kukhala kumbuyo kwanu, malingana ndi mmene lero lino zikukhalira za feminisms. Za feminism zachuluka, ndipo makhoti ali kumbuyo kwa akazi. Iwo akhala kumbuyo kwanu, koma wallahi mulandu umenewo sudathe. Akuchitirani kumbuyo, akuyikirani kumbuyo anthuwo, koma pamaso pa Allah muli ndi mulandu umene sipadzakhala wina amene adzakuchitireni amene adzakuyikireni kumbuyo kupatulako thupi lanulo limene lidzayikira kumbuyo. Ziwalo zanu zizayankhula kuti watu anapangaiza. So tenti liwope tsiku limeneli. Sisters, muopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kulowa mu annikaha ndi malo amene ali oyera. Ndiye tikuyeneka mmene mutichitemo zinthu zimene Allah walamula. Annikaha ndi ibada. Ibada timachita kama amara Allah, ngati mmene Allah adalamulira. Koma akazi ambiri achisilamu alibe nazo ntchito zimenezo. Akupanga chipongwe amuna awo. Kupeza kazoti mamuna basa akuchokera ku ntchito, nyumbamo muligwa, akuti katundu yese watani wanyamula mkazi wapita naye kwawo kwa makono. Akakadi aidi akatundu uja akatha azimba sofoni, amuna anga munikhululukire ine mwakuti ndi chani chimene mukupanga akazi. So mkazi amene lero lino akupanga zimenezi ni mkazi amene akumenya nkhondo ndi Allah tabaraka wa taala, ndipo aliyense omenya nkhondo ndi Allah pamodzi ndi mtumiki wake samapambana, ndipo sadzapambana mpaka nakalikali. Ndiye kuyankha mwachidule brother mmene munafunsira kuti kodi ngati mkazi ndi abale yake akukaniza abambo ana kuti awafikire anawo bambo yatani, basi inu musalimbane nazo. Anawo wallahi akadzakula Allah adzawadziwitsa chilungamo, ndipo azadziwa kuti mayi yawo adali munthu oyipa kwambiri. Zimenezo tikuziona, tazionapo ife. Mwana ndikubwera pa social media ndikuyankhula kuti ine ndakula ndikuwuzidwa kuti bambo anga ni munthu oyipa, ndakula ndikuwuzidwa kuti ine bambo anga ni munthu oyipa. Koma ndazindikira kuti amene adali oyipa ni mayi anga, chifukwa cha khalidwe lawo lonyasa, ndikuyamba kuwadanso mayiwo kuti ni munthu oyipa. Chifukwa chani? Allah subhanahu wa ta'ala akayika chikondi mwa anthu pa munthu okhulupirira, oloyena ake atamuda munthu okhulupirira ameneyo, Allah subhanahu wa ta'ala munthu amene amamuteteza ndipo adzamukondabe anthu amene alokhulupirira. Ndiye ndikhulupirira kuti ana amenewo adzazindikira chilungamo, ndipo adzabwera kwa inu ndikukondani kuposaso mmene mwina akanakukonderani muli ndi mayi amenewo. Ndiye chilichonse chimayenda mu plani ya Allah, inu zisiyeni m'manja mwa Allah, chifukwa imene ndi qadari ya Allah. Allah akufuna kukuphunzitsani china chake, ndipo inu vomerezani ndipo pirirani. Fasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Naam. Pabwera funso apa kuchokera kwa brother ena kunena kuti kodi Sheikh, ndinamva kuti mwana wa kuchibwenzi samakhala wa iweyo mwamuna, kodi zikakhala kuti unamukwatitsa? Okay, mwachidule timanena kuti pali al-qaida, pali mfundo imene imagwiritsidwa yonena kuti aliyense amene wapupuluma kuchita ntchito ya ibada mu nthawi yomwe sidakhazikitsidwe, wapupuluma kuchita ntchito ya ibada kunja kwa nthawi yake, kunja kwa nyengo yake, kunja kwa malo ake, munthu amene yuyu amamanidwa malipiro amene amapezedwa kwa yemwe wachita ntchitoyo mu nthawi yoyenerera, mu malo oyenerera, mu nyengo yoyenerera, komanso kwa oyenerera. Ndikhulupirira kuti pamenepo zikumveka bwinobwino kuti kwa munthu amene wapupuluma kuchita ntchito ina yake, posakhala mu nthawi yake, posakhala pa malo ake, posakhala mu nyengo yake, munthu amene amamanidwa malipiro a ntchito. Ndipereke chitsanzo. Dhuhuri tiswali panopa, tipeza malipiro palibe. Dhuhuri panopa tinene kuti akuluakulu tiye tikaswali dhuhuri ku mzikiti, kapena inuwe mungodzuka pamene mwakhalapo ndikunena kuti panopa ndikuswali chani? Swala ya dhuhuri. Wallahi simpeza malipiro ena aliwonse. Chifukwa chani? Mwaiswali swalayo osakhala mu nthawi yake. Pokapoka pamene pali umboni kunena kuti mukhoza kuiswali swalayo mu nthawi yofulumira, monga ngati pamene munthu ali pa ulendo, ndi swala zokhazo zimene adazikhazikitsa Allah kuti ziswalire mofulumira. Ndi chani? Ndi asr komanso isha. Ndiye kuti munthu ukhoza kuswali dhuhuri pamodzi ndi chani? Asir ngati uli pa ulendo, kapena ukhoza kuswali magharibi pamodzi ndi
al-isha ngati uli pa ulendo. Koma kwa ife amene tisali pa ulendo sitingapange zimenezo chifukwa chani sadatilamule zimenezo Allah tabaraka wa taala. Ndiye mwamuna kukhala malo amodzi ndi mkazi zimachitidwa pamene apangitsa an-nikah. Inuyo kukhala malo amodzi ndi mkazi yemwe si mahram, yani kukhala malo amodzi apa kugonana ndi mkazi kwayikidwa pamene mwamuna ndi mkaziyo apangitsa nikah. Ndiye inuyo ngati mwapezeka kunena kuti mwakhala malo amodzi ndi mkaziyo munthawi yomwe mwakhala malo amodzi ndi mkaziyo munthawi yomwe simudapangitse nikah, chilichonse chimene mungachite penepo simulandira nacho malipiro chifukwa chani mwapupulumaka. Ndiye mwanayo sakhala wanu, simupezamo mmene musawabu zilizonse mukamakhala malo amodzi. Chilichonse chimene muzimuchitira mkaziyo sichikhala cha malipiro, malo mwake chizikhala cha nsambi. Chilichonse kuyankhulana naye, kugwirana naye, kukhala naye malo amodzi, kukumana naye, kaya kumuganizira kaya ndikumufunira, palibe chimene chingalandidwe chifukwa chani mwapupuluma kuchita chinthu chimene Allah sadakulamuleni mu nthawi imene. Ndiye aliyense amene angapange an-nikah apapa kugonana chifukwa kuti nikah limachokera pa nakaha, ndidakhala naye malo amodzi mkaziyo, nakahtuha ndinachita naye banja, yani nagonana naye mkaziyo. So pamene mwamuna wachita nikah ni mkazi posapanga nikah wachita banja before banja, mwamuna amene amamanidwa ufulu wonse umene mwamuna wapa banja amakhala nawo. Chifukwa chani ngati inuyo mwanayo angakhale wanu ndezasiyana bwanji ni mwamuna amene ali pa banja yemwe mwanayo amakhala wake, zasiyana palibe. Ndiye kuti pamene chiwerewere chikanakhalanso chabwinobwino, koma Allah adachipanga chiwerewere kukhala chonyasa chifukwa chani chifukwa chati mmene munthu wamanidwamo zambiri. Ndiye mwamuna amene amakhala ndi mwana wakuchibwenzi mwanayo samakhala wake. Zimenezo hadithi ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adafotokoza, ndipo palibenso kukambira nanso pamenepo. Mwana ameneyo si wanu ngati inu munapanga naye chibwenzi mayi yawo, mwana ameneyo si wanu, ndipo mukuyeneka kuti inuyo mudule ubale wina uliwonse, kayamba mulipirira school fees, kayamba mutumizira chani, mwana ameneyo si wanu. Mpakana mulape ndipo mumpange nawo banja, yani mpange nawo nikah mayi yake. Mukapa nawo nikah mayi yake ndiye kuti mwanayo tsopano akhala wanu. Pamene mwalapa kuti muzimene munachita zoni zolakwika, ndiye kulapa ngakhale simunapange nikaha ni mayi yakewo, si mwanayo sakhalabe wanu chifukwa chani mayi yake simunakwatirani nawo. Ndiye mwana amachulidwa ndi dzina la bambo amene akhala pa bedi ni mayi, yani bambo amene achita nikaha ndi mayi, mwana amene ndi amene amanyamula dzina la bambo, ndipo amakhala wa bambo. Chithandizo chonse chimakhala cha ndani? Cha bambo amene. Koma wakuchibwenzi sakhala wanu, amapatsidwa chibalo mayiwo amamulera mwanayo woka akhaule kumene chifukwa chani apupuluma, apanga zinthu mu nthawi imene Allah sadawauze kuti apange zimenezo. Namu ndiye mwachidule tikuyeneka kutero. Ndiye chiwerewere chili ni nyasi kwambiri, ndipo Allah akuchita kunena kuti fahishatan wa saa sabila, chiwerewere ndi chonyasa komanso ndi njira yotani yoyipa. Njira yake yoyipa chani mulibemo ubwino wina uliwonse, kupatulapo ochepa umene anthu amaupeza akagonana ndi mkaziyo basi achotsa zilako zake, koma maregret amene amakhala pambuyo pake ndi ochuluka, sakupezaponso ubwino wina uliwonse, nsambi zambirimbiri, mwanayo si wawo, mkazi akuvutikamo mmenemo. Inu ndi chifukwa chani anthu mukuopa nikah ndi yophweka kwa basi. Nikah mukhoza kupanga uli mulibe ndalama ina iliyonse, nikah mukhoza kupanga uli mulibe malo ogona, chachikulu ndi kungokwatirana ndi mkaziyo, mkazi azikhala kwawo, inu muzikhala kwanu, muzikumana mwabwinobwino. Mukazapeza Allah akadzakufewetserani mukhoza kumatani kutengana, tsopano mumakhalira limodzi. Zimenezo mukuyeneka muzindikire. Lero lino makolo ndi anthu ayipanga nikah kukhala yodula, zotsatira zake chiwerewere chaphweka. Ndiye mukumabereka ana amene mukumabereka kunja kwa chani kwa nikah, ana amene sakhala anu. Ndiye mwana ana akuonongeka chifukwa chonena kuti asilamu tasiya kutsatira chiphunzitso cha mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, so mwachidule tikhoza kungotero kuti mwana wakuchibwenzi sakhala wanu bambo, amakhala wa mayiwo, ndipo amanyamula dzina la mayiwo. Akuyeneka kukhala kandi iyeyo ndi Haruni, akhala Haruni Amina, kayeyo ndi Umar, akhala Umari Aisha, kuti azidziwika bwino kuti mayi yake anapanga chigololo. Ndipo funa kusayaluka kumeneko tangokwatiwani komanso mukwatire, ndizopheka. Nikah ndiyopheka. Asaza kunamizeni kuti nikah palibe chinthu chophweketsetsa kwambiri pa dunia pano kuposa nikah.
kapena muzindu zophweketsetsa kwambiri pa dunia pano ndi an-nikah yosavuta. Phika nsima anthu tidya kaya anthu simwayitana koma pangokhala mboni ziwiri zazimuna zachilungamo ndi bambo ake ankaziyo basi tunikaya ate. Bambo ayankhula kuti ndikukupatsani mwanayu pamahali yakuti potsatira chiphunzitso cha sharia inu muvomera andavomera kumutenga nsikanayo pamahali yakuti potsatira chiphunzitso cha sharia basi nikaya ate. Mbonizo zilipo zakwanatu basi. Palibenso zoti mpaka na mukabwereke mavero, mpaka na mukagule makeke, mpaka na mukabuke holo, mpaka na mukabuke magalimoto za chani zonsezo. Zonsezo nizo kupangitsa kuti nikaya ikhale ngati yovuta koma nikaya ndiyopheka kwa basi. Zinazo asile ni makufara azichita koma ifeyo Allah watiphweketsera ibada Allah naipanga kukhala yotani yophweka. Ndiye kaima majeni thawabu kuchuluka munikah. Chili chonse chimene ungampangire mkazi wako kumudyetsa wallahi thawabu. Mkazi kungomwetulira mkazi thawabu. Kubweretsa zinthu zimene mungabweretse kuchokera kunja kaya magula kaya ndi chani kuchibweretsa nyumba thawabu. Inu janna ikapose pamenepo. Ndiye munthu azikapanga chiwerewere dani. Mukuganiza bwanji asilamu. Ndiye ineyo poyankhula mwachidule because I think kwa lero tiyimikire pamenepo chifukwa tadutsa 1 hour ndiye situmafuna kuti tizidutsa 1 hour. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.